Tuğtekin! Ne oluyor? Nedir bu hal? Dayıoğlu. Hayırdır? Ne oluyor burada? Bansıyla Turgut'u niye esir ettin? Ha? Ertuğrul'un Alp'i Doğan dün gece babamın katilini kaçırdı. Nöbetçi Alplerim şahittir. Adaletin kestiği parmak acımaz Tuğtekin Bey. Bulunduğunda gereği yapılır. Turgut'la Bamsı, onlar niye bağlı? Burada hesap vermesi gereken sensin, ben değilim Ertuğrul Bey. Ben Allah'tan başka hiç kimseye hesap vermem Tuğtekin Bey. İspat edemiyorsan Alplerimi hemen bırak. Eğer bir suçları varsa da onların cezasını görmek Hayma Ana'ya düşer. Ertuğrul doğru der. Tuğtekin Bey. En son oğluma ve Alplerine iftira attığında neler olduğunu hatırla. Seni ölümden kurtarıp obaya kadar sırtlarında taşıyıp sağ salim getiren bu yiğitleri kim olduklarını unutmayasın. Abdurrahman, Bamsı ile Turgut'un ellerini çöz. Tuğtekin! Doğan belli ki bir suç işlemiştir. Bunun cezası görülecektir. Lakin bildiğin başka şeyler varsa anama diyesin. Hesap görülecekse Hayma Ana görür. Böyle kayı otağına dayanmak yakışık almaz. İmdi beni iyi dinleyesin Hayma Ana. Hayır, sen beni iyi dinleyesin. Eğer elinde delil yoksa Alplerimin ellerinin çözülmesine müsaade et. O vakit seni otağıma davet eder, anlattıklarını can kulağıyla dinlerim. Bu benim son sözüm. İmdi, buyur. İstersen sabah aşımı seninle bölüşüp şikayetini dinleyeyim. Hayma Ana. Doğan Alp ya bulunacak ya bulunacak. Bundan ötesi yok. Madem hesap görmek istersin, ben sana Doğan Alp'i bulup yanına getireceğim. Ertuğrul'a gelince, sana yemin olsun, Doğan Alp de Banu Çiçek de cezasını çekmezse bunların bütün mesulü Ertuğrul olur. Bu da benim sana son sözüm. Samsa, Alpleri hazırlayın. İkisinin ölüsü ya da dirisi getirilecek.